Pamiarsa, pinaka edan karya ngusaba kapat ring Pura Ulun Danu Batur, Desa Songan, Kecamatan Kintamani, Kabupaten Bangli, krama adat ngamargiang upacara melasti ring pangalangan sisin Danu Batur tanggal 3 Oktober né lintang. Upacara inucap kadulurin antuk ngiringang pratima nuju Danu Batur. Panyiuan umat mamargi kairing suaran gamelan bleganjur, kidung, miwah sesolahan pingit. Rauh ring sisin Danu Batur raris kaaturang pangubaktian miwah panyucian nganggén toya danu, sané kapracaya madué spiritual sané ageng. Lianan punika kamargiang upacara pakelem ring tengahing danu. Manggala prawartaka I Jero Saba maosang, upacara pingit inucap kapuput sawatara angga sulinggih, jero mangku, jero dasaran, jero balian, ubayan, jero panyarikan, anutin dresta Désa Adat Songan, dané ngawewehin, upacara melasti wantah pinaka cihna panyucian sekala niskala, majeng buana alit miwah buana agung, saha nyuciang sarana upacara sakadi pralingga, pratima, rerajahan, sané pacang kawigunayang ring pamargin puncak upacara ngusaba kapat. Anutin dresta ring Désa Songan, melasti taler pamargin sané mautama antuk manggihin kasucian majeng Ida Betari Danu, mangdané sida ngicénin toyaning kauripan, saha pamargi imbang ring sajeroning palemahan. Toya suci inucap taler kasiratin majeng umat antuk mresihang sakancaning mala, umat mangdané uleng tur ngrastiti nunas kaslametan miwah kalestarian alam miwah toya pinaka witning kauripan. Pramana Wijaya, Bali Post, nguningayang.